Alòrs te propòsi de rescontrar Testadura, qu'es un pichon aigle de Niça, qu'es un vertadier simbèu dau país, quauquarren de pitar, un reportatge de Magali Gazzano. Testadura, lo pichon aiglon, es nascut en 2008 di mans dau dessinator Olivier Lagrange. Testadure a été proposé pour la candidature de Nice aux JO 2018. Alors, la candidature n'aura jamais été retenue, c'est vrai, mais Testadure, lui, a fait son petit bout de chemin. Donc, contre toute attente, je l'ai développé, on me l'a demandé. Il a été ambassadeur aussi une deuxième fois pour la classe bilingue des Orangeraies. On m'en a demandé l'image, donc je l'ai prêtée, puis de fil en aiguille, ça m'a permis de développer Testadure. Li es vengut l'idèa d'inventar un personatge, qu'es un personatge qu'es ben de la region d'aquí a Niça, perque a Niça lo siu simbòlo sus la bandièra es un aigla, sas? E donc a fach un aiglon, qu'es lo pichin de l'aigla, e en pensant ai pichoi, perque la siu idèa es d'anar devèrs lu pichoi. Es arribat dins l'escòla parce que la cultura la devèm emparar ai pichoi. Lo miu pichin nom es Caïs. Caïs, pròpi, va ben. Lo miu pichin nom es Mathieu. Mathieu. Lo miu nom de familha, Bonfo. Voilà. Aquel libret d'iniciacion niçarda fach per Olivier Lagrange es pròpi una bèla òbra, perque i a tot dintre. Si pòu faire en familha, d'ostau, en classa, a l'escòla, perque tot es marcat per lo començament, i a totes les paraulas que son escrichas en aquel libret. E finda per faire lo vèrbe, avètz tot per començar a parlar niçard o per se remembrar les paraulas niçardas. La tèsta. La tèsta. Lu vèri. Lu vèri. Li aurelhas. Li aurelhas. Lo nas. Lo nas. Lu uèlhs. Lu uèlhs. Moi qui suis issu d'un quartier populaire niçois, il y a 30, 40 ans, on n'avait pas l'opportunité d'apprendre et de parler le niçois. Et c'est vrai que j'ai eu envie de proposer ce petit personnage aux familles de souche, bien évidemment, mais aussi de greffer les nouvelles familles qui ont besoin de ce type de manuel, de ce type d'ouvrage pour pouvoir progresser et aimer le niçois. Aqueste libre sortiguèt en 2014. Un autre libre sortiguèt en 2016 sus l'iniciacion au foot. E puèi Operacion Pan Banhat, un kit de coïna per li pichons. Alora, madomaisèla, anem faire lo pan banhat en niçard. Lo pan banhat vòu dire le pain mouillé. En premier, lo pan redon, qu'avèm copat en doi. Après, avèm lo ton, avèm lo cèleri, l'articòta, lo pebron, li cebeta, lu rifois, lu tomati, qu'ai ja copat en doi, e lo sau, l'oliva niçarda e... Balico. Voilà. Balico. Alora, anem començar per metre un pauc d'òli, pilha la botilha, un pauc. Coma aquò, una raiada. En niçard si ditz una raiada. Après, anem metre li tomati, vai, coma aquò. Voilà, siem. Es facil a faire, eh? Après, anem metre tot aquelu pichini cauas. Après, anem metre un pauc de pebron. Pebron. Lo pebron e d'articòta. Articòta. Allez, cau lo metre di sobre. Bravo. Ah, e per finir, a metre un pauc de color, mé lo balico. Balico. Lo balico. Lo balico. E alora, cau ben faire coma aquò, pressar. Oh, ben, e sòrt, ça fa ren. Aüra. Aüra. Anem manjar. Anem manjar. Lo pan banhat. Lo pan banhat. Nautres, a l'IEO 06, siam fòrça estacats en aquò, es l'ajuda a la creacion, perque la nòstra cultura e la nòstra lenga an besonh de creators que fan de dessenhs, coma aquò, que fan de literatura, que fan de musica, que fan de tot plen de cauas per donar una cultura viva. Lo Olivier qu'a un problèma que parla pas lo niçard, es pas un problèma, perque fin finala es tengut de trabalhar en partenariat embe de gents que son especialistas de la lenga. Alora, fin finala, es una bèla caua de trabalhar ensems. E alora s'es pensat de trabalhar tanben embe una cantairitz que si sona Zina, qu'a fach de paraulas e de una musica per far una cançon de l'aiglon Testadura. Aujourd'hui, un grand bonheur, un grand bonheur, comme vous dites, de voir tous ces pichons chanter Testadura. C'est donner de la volonté pour demain. C'est le sobriquet des Escarenois, gents de Cadène, des gens volontaires, têtus, voulant aller de l'avant.